Sigui durante 24 ora. Nos ta aki na Kòrsou unda awe ta selebrá Dia di Rei, e 59 aña di nos Rei aña na Hulanda. Nos ta na Kòrsou unda e selebrashon ta unu hopi bon gustá, hopi kos bo ta wak rònt, unda tin aktividatnan pa mucha, pa hende grandi, kaya ta drùk, tokamentu, asina ta tin yen kos ta tumando lugá aki na Kòrsou n'e momentonan aki. Ban wak kiko mas tur tin pa nos mustra bosonan aki for Kòrsou. Bon, bon tardi. Di banda ki nan 3 aña, pa ku Dia di Rei, mari bo ta mira ta hopi ambiente, tur otro kompará ku Aruba. Aki nan tin hopi ambiente, anto lokual ta hasi el hopi spesial ta ku bo ta haya diferente hende di diferente nashon. Anto tambe ku bo ta mira ku tin hopi hende ku ta bende produktonan lokal i tambe produktonan di artesania, mata, kolonia ku tur eseinan. E ta un kultura mix, pero ku tòg un bon ambiente si. Hopi dushi, si. Nos a pasa di ayer anochi nos a trip caba. Con e celebracion ta compara cu Aruba? Lucky nan ta all out, compara cu Aruba no, otro nivel. Si, nan mes por haci hopi mas, si. Eh, di berdad berdad. Un palabra saludo pa tur hende? O bon, hopi cuinamento pa tur mi famianan aya abounan, mi primanan. Anto, ya, pa tur nos conocinan. Well, hopi hopi dushi mes. Hopi hende ki riba plaza como Macamba, Curasoleño mes, Arubiano, hopi dushi, hopi solo pero hopi dushi, hopi ambiente, hopi hende, gezellig. Sigur cu si, ambiente asina ki nan pa celebra, sigur cu si, Aruba falta hopi hopi ambiente, compara ki nan ta con de bom.